Dingba re·baenga. Mechiba donga, gni. Bilongen man·dikjok dakple, au, julum ong·aha. Ian Mendi Bazar. Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gital video-na, nigimna ripengrang, da·o chinga ian Mendi re·baa da·alde. Itani ja·man ian Mendi re·bataijok. Chola ra·aha gisa ia. Chola sporting gisa ra·jok, nigimna da·o. Sinin sokbai sokban dako da·osa video-ko ka·ate dongaia. Nikeming da·o chinga ino Mendi Bazar-o roram dikemingna. Tongo re·angaigin mo. Da·o ino dikdik sarangsa roangikoa. Attamosa chinga re·baemingna manderang dongjajok. Iaba me·su palgipa biapsa. Da·o ino maikoba ra·na am·engana. Maia, maiko ra·na am·enga? Ha? Lipstick. Ra·bo, maiko ra·gen ra·bo. Da·ode ian mai sandal ra·skana am·engana. Sandal nina gita am·engana iniko. Badiako nigen. Badiako ra·gen. Degimna ripengrang mo, bajalde chinga ian attam ma·sibaksa Mendi Bazar re·bani gimin manderangba dongjajok, bangjajok, ian da·o attamosa re·bani gimin manderangba bang·e nikjajok, aro roramaba chinga bang·eba roram, degimnangna da·o dikdiksarang roeming chinga ianoni re·angaiginok. Da·o ian sandal niengana. Ia. Namare nina nangja nangkala. Sandal ra·na am·engana, sandal ra·emingna inoni maiko ra·gen ma·sija. Deba na·song video-ko nie dongaibongna. Gimikchian dokan chipangaha da·ode. Ani anoba chingan last-osa sokba·ani gimin da·na. Da·sini sokde sokbachim deba video-ko da·osa anga iano tarigitik atasan ong·aiha. Da·o chinga ia rama chipakna re·baengaha. Degimna ripengrang chinga maibakode sandal-kode ra·bajajok. Ine on·sia dam melijani gimin chinga ra·bagija re·baiaha. Da·o maiko ra·gen. Ade ma·sija bia ra·gipa su·aigenok. Maiko ra·gen anga. Ra·srangjaohana da·ode mo. Ra·jode ra·ja maiko ra·gen da·o. Nokchi re·naba dongaha chinga. Da·ode ian rama chipak re·bajok ian auto line ka·enga. Ian Mendi Bazar. Oe, jerangan Mendi nikkujigijagiparangde niaibojok ian Mendi Bazar. Rama chipaksaro. Rama tongtong. Mandean dongtokjajok. Degimna ripengrang da·ode chinga ian nokchi re·angna gita am·engaha. Da·o ian bike dona uno chinga. Degimna da·o bike salna gita re·enga. Degimang mo, ripengrang na·simang da·o video-ko bon·kujanaba donga, degimang niangtaikoba mo. Degimna ripengrang da·ode chinga ian re·baengaha Mendichini. Da·o ian rama namaha dakpile Mendiba da·ode. Ekdom ga·sujok. Top ong·aha. Ripengrang ian Tekaching rama, ian ru·utani ja·man Mendi re·baprora baskalgal rama nama ma·sin ma·sin bijajok dakbe da·ode rama namaha ian. Ian skangni namjajok da·ode dakbe rama namaha. Tip-top da·ode ramade. Tekaching rama. The next day. Degimna ripengrang iade gipin salsajokmo. Da·ode ian gipin salsajok. Degimna da·o anga ian mande salna gita re·angenga. Ian angni nogipa jonggiparangko anga skul cheniko da·o salna gita re·angna gita am·enga. Degimna da·ode anga noko, degimna da·o re·angna gita am·engamo. Mikilrangan maiba dakaenga ian mistam tuani suk ong·jemingna tusina sikenga, da·alba tusi alamalan degimna da·o chakatemingna. Che call ka·atani gimin anga da·o salna re·angna gita am·enga. Na·simangba niangna gita man·gen mo ripengrang. Degimang mistam tuani suk ong·jami site ua nikanga. Soba re·angachim ua na·simang nikengenba mo angni video upload ka·gipa uan dang songotara soba uchi re·angachim nora maikana bike puncture ong·emingna dakple somai cha·jok aro Ja·chi re·na neng·aba neng·aha aro tuani suk ong·jaemingna da·ode tusina suk ong·jaeming mikramna ripima dakaia da·al salba tusia, tusia, tusijok da·oba dikdiksa, indikeming da·o Kolkatani gimin chi re·angna gita am·enga, indikeming da·o chakateming da·o re·angna gita am·enga. Indikeming ripengrang na·simang da·o video-ko niangna gita man·gen mo. Ripengrang indikemna da·ode anga re·baengaha, ian rama sajok sal ding·a bilongan dakpile sal ding·enga. Da·o ian re·bajok na·simangna da·o anga mistam gari puncture ong·ako mesokatgen. Ia puncture ong·a, ia ki·sang chipakni. Da·ode taribajok tariade ian. Bilongen man·dikjok dakpile ao julum ong·aha. Chepe donga. Maiba tube gital bodolna nangainok, bodolna nangaihana, bodolai gitalko bodolaihana. An chanchia gital bodolna nangainok nimang. Gital bodolna nangbebeaha, mainanoba iani salba jokona ia dakgipani tube-ni matani gimin, no. Acha, jeba ong·china da·o joljol re·angainajok. Indikemna ripengrang da·ode anga ian re·baengjok, re·baenga. Ramani ian, ramani maiko daken rama namja. Rama namja, rongrong rama. Ripengrang indikemna da·ode ian bajar sokbajok, ian bajar, Rongrong bajar. Da·o sengsoenga, chi re·baenga bisong. Bisong sengsoeming re·aigenok. Ripengrang da·ode ian re·baengjok, jinma re·baenga. Chiba donga, gni, chi. Kang kingsang gatpile salbaengjok. Neng·a mengja song gari ura. Neng·a. Bola samade, nara neng·a. Neng·ja, ia saba mo. Da·o re·angjok, mande kala on·tisa. Tao grongtaina ripengrang. Ia bisongko salbajok. Indikemna ripengrang da·ode ian sokbajok chinga. Maibana ramano sokbajok, indikemna mo. Ega daken video-de iasan ong·ainok da·alni video-de mo. Na·simangni ia video-ko chakchikani gimin sakanti sakbroko merongpile mitelaha, indikemna video-ko like ka·kujagichimode like ka·na gita gualnabe, indikemna saoba gital mande ong·achimode channel-koba subscribe ka·na gita gualnabe mo. Indikemna nisoenggipa sakanti sakbroko merongpile miteljok mo. Sakantinan, bye bye.